Assalamualaikum guys, ketemu lagi di Rahma Zikra Aish. Kali ini vlog kami mati lampu ya. Biasalah di kampung. Dan di sini aku mau pergi ke rumah bukan ke rumah, ke Dokter Syakila. Soalnya anak aku Zikra lagi sakit dan dia mau kami ajak ke Dokter Syakila di kampung kami. Oke, nonton terus ya guys. Kali ini aku dandan pas mati lampu. Udah biasa. Aku pakai Garnier Sakura White. Oke, kita aplikasikan di muka kami. Muka aku maksudnya. Maaf ya guys, sedikit gugup, soalnya baru permulaan bikin channel YouTube guys. Sekarang kita berdua mau menuju ke rumah ke Dokter Syakila guys. Kita jalan kaki hujan-hujanan. Kenalin, ini anak piara aku guys. Dan anak aku udah 3. Sekarang di sini udah jam berapa ya? Jam 6. Ini sekarang di sini udah jam 6 maghrib. Dan aku mau tunjukin rumah Dokter Syakila ya guys. Di sana itu rumah Dokter Syakila yang sengnya cat warna biru guys. Kalian bisa lihat kan? Dan ini lagi hujan guys, lihat lautnya. Nggak tahu apa yang. Coba dong kalian komen di bawah gimana caranya mau ngeluarin lemak di perut atau di badan. Aku nggak tahu sih, soalnya aku nggak tahu nggak tahu cara-caranya. Kalau kalian yang tahu, yang pernah diet, tolong dong komen di bawah, kasih tipsnya buat aku. Soalnya lemak aku tuh udah lihat aja muka aku udah mulai tembum. Iya, gemuk banget. Ikutin terus ya di channel aku. Sekarang kita udah sampai, lagi nungguin dokter. Soalnya Dokter Syakila lagi sholat. Suasana di rumah Dokter Syakila guys. Aku tuh disuruh milih mau resep dokter atau beli sendiri. Terus aku mau milih resep dokter aja biar komplit gitu, biar cepat sembuh. Paling bagus kita tanya aja ya harganya, yang sirup yang beli sendiri gitu. Yuk ikutin terus, ayo pegang kamera.
Hai guys, kita udah sampai di rumah dan kali ini aku mau astagfirullah. Kali ini aku mau nyuapin anak aku mau kasih makan, habis makan itu baru minum obat. Ada yang minum apa dulu? Kamera aku mau taruh di sini aja biar kalian bisa nyaksikan ya. Awas air minum itu ya. Hei, Lara, air minum. Mana obat tadi? Ini taruh air panas, kasih keluar dulu ini baru taruh air panas. Baru bawa kemari sendok ya. Leper. Buang dulu, baru itu taruh air panas. Kasih hangat begitu. Aku mau kasih minum obat baby cook guys. Ini paling cocok banget sama anak aku. Harganya murah aja, cuma 20.000. Semua di apotek pasti akan dapat. Tapi bibi. Cuma mandi. Siapa kan? Baru mandi. Sudah tadi ya. Maaf guys, tadi aku nggak sempat videoin Zikra lagi minum obat, soalnya anak piara aku lagi galau. Maksudnya dia lupa. Iya maaf ya. Oke guys, sampai sini dulu video kami guys. Jangan lupa Like, komen subscribe di channel Rahma Zikra Aish. Bye.